a kawo laye na duwaron kare kila alungoki latar da wala kafu ko subhane kan allahun hamdik wa tabarar gasmuk wa ta'ala jiyar wala la ilaha ghayruk. ya yi duwaron kare a tankanyin laye na tankanjin alabolo kafin fatiha da rajim ya fati haƙa Ya kanu le fanaŋ sunno le mati i ye soro la faakaŋ walla i aya aya ite yono yo la faakaŋ niŋ iparetawo la i ye kabar koteke kome i kabar folota ñameŋ imma itulu jufulo fe wallahi

okola dwaranin men nata kilama sabatta kilama yakara membe ko subhana rabiladim beñame ye ñing kanu ya fo fosiga saba ni ɓe suiuola kaneibulom ta yajam fand ñola teng ñante yi bulonakdi tulu jouflo tmbefe wata e kabakunkom tembefe idabatolu fanan daa sinkumbalu e da bato sin kon ni wala sa be landi banko do ay dara tilinding tilibola ina dua ranfo subhan rabbil ala fasinya saba ni yo fasinya saba sina dua ranfo yemel kanu ani sela ha jol dani suju do nyin kono ka to suju do mu dua jabi din kiralati ko ala ya fanyami subhanahu wa ta'ala ko leena wulu wala yesi yin dua ran kanam ye bul bulu fulo la e wuto kan kumbale kan ina ni ndwaron karan kavo rabbi warhamni wahdini wajburni an ni be mo landi yesi wokan kan e e ni e bulu dabato ni yawo londi e dara sirin kama nga fa nyam ye duwaron ni karan rabbi ghfirli fasi nya saba o ko la ina ni ndwaron dol la fa jeme ya lon isoni némobe kilam e okolani botola ye, ye mru sujudola kotéke comme yake ñame nu sujudi nyinto to ye, e bulo landi bankoto e fool landi ye dabatoñin landi bankoto ani nun ani kumbali okola nawuli otéke si je ka fay ial salu ecta foñadio sio nadiyaate yake ye si domadi nadiyaate fanan ya, ya je ka kasitije bari duwarantije

ye a baŋ i ye naawuli ka tei la fenko teyaañiŋ niŋ i baa karannafanaŋ i se i bulukondiŋomutañmuta i bulukondiŋ seedooñiŋ ye a tiliŋ santo ii maraa bulooñiŋ yo w landi i wutoo kaŋ i bulubaa buloñiŋ yo wo kutuŋ i ye i bulukondiŋ seedooñiŋ yo w tiliŋ i tara i la teyaa duwaaraŋo lu karanna fa ya ba me mutahiyatullahi wa salawatu wa tayyiba wa salamu alayka ayu hanabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin inshallah ila shallan muhammad abduhu wa rasul ni parda yena woli wala ye kabari fa itul joflo kam ikabar dano folo ke nyami ya nyindo e be fatiha damalla ni fatiha karan e pareta nadia de yesoro la nia alaje fana tanati jai nia ma alaje fana tanati jai oko la iya naa boto iya taa suju dola kom iya kano iya rukun iya suju de ko iyo luɣa folo ka nyaami n'i pare taa iya taa iya lofula to ma almen tuta jai yoo lu fana sali ko iyo luɣa folo lu sani nyaami n'i pare taa iya sii yela te yala bonke iya mara siŋ nyi ya fi dindi ila iko moya laabankoto.

Laakira ayi etanka nyni ayi ndemaa pour kookool kuoliki a nyaama kooku la nii pareetawo la imaari si naa ye salaamaaleykum foo ndembo la bulaabaala yi salaamaaleykum foo imaara la niyoo ke yi saa joko imaari la salo nyin timmatal ala ma alee na salol moto.